Jauh mana mampu bertahan, sampai bila harus ku telan. Setiap kali penyiksaan, tiada keuntungan. Hello, welcome back to my channel Office Ken Bibi. So hari ini kita berjumpa lagi dalam halaman saya. Siapa yang tidak mengenali saya ataupun siapa yang belum subscribe saya, tolong subscribe, like, comment, dan support guys, agar saya boleh membuat video-video sebanyak-banyaknya. Jadi hari ini kita berjumpa lagi dalam channel saya. Saya mau buat satu video yaitu tentang isu semasa yang iShare Funds. Klik. Oke, kita berjumpa lagi. So hari ini saya mau share kepada kamu orang tentang iShare Funds yang sudah tersedia maklum bahwa iShare Funds telah terkubur ataupun telah terhapus, telah diberkas oleh pihak polis dan telah diimbus markas mereka. Tapi itu hanya bilangan saja, tidak sepenuhnya. Saya harap masyarakat yang di luar sana, saya harap kita bekerjasama agar aplikasi-aplikasi illegal seperti begini lagi tidak berlaku di Malaysia ataupun tidak datang seperti lagi begini. Jadi saya harapkan siapa yang bermain di iShare Funds ataupun mendapat kerugian di iShare Funds, saya harap mereka tidak berpindah ke aplikasi WeMedia. Sebab aplikasi WeMedia ini adalah aplikasi platform yang lebih kurang dengan iShare Funds, juga menjanjikan keuntungan yang lebih besar dan membuat tugasan dengan cara yang sama sahaja, tiada perbezaannya. Jadi saya harapkan di sini kita kena bijak menilai itu. Saya tahu sebelum ini saya pun pernah terjebak dengan aplikasi-aplikasi seperti begini, tapi itu bagian buat kita ataupun buat diri saya. Selepas ini saya tidak akan join lagi. Jadi saya harapkan sesiapa yang rugi di iShare Funds, saya harap dia tidak masuk lagi mana-mana aplikasi yang kata orang menjanjikan keuntungan seperti iShare Funds. Saya harap jangan, kita pangkau. Oke, saya katakan di sini. Ramai yang berkatakan, oh it's okay lah, saya rugi di iShare Funds, saya akan masuk di aplikasi WeMedia, ini pun boleh menjadikan keuntungan. No, Anda adalah salah. Itu aplikasi yang kata orang aplikasi illegal juga. Dan apabila saya kaji juga di aplikasi WeMedia ini, saya tengok dan saya fahamkan setiap hari, setiap masa, setiap jam, setiap saat memang ada orang withdrawal. Kamu tengok video ini, dia setiap ada withdrawal. Padahal semua itu hanya adalah settingan mereka sahaja untuk memperdayakan masyarakat Malaysia agar tertarik untuk masuk di WeMedia ini. Sedangkan aplikasi ini sudah kita tahu memang aplikasi ini memang tidak akan bertahan lama dan tidak akan memberi keuntungan kepada kita. Malahan dia hanya membagi kerugian saja. So saya katakan juga mereka memancing kepada rakyat Malaysia. Mereka menggunakan potongan 30%. Sekiranya kita masuk di WeMedia, kita main yang percuma, itu mereka rasa rugi. Company ataupun syarikat WeMedia ini rasa mereka rugi. Jadi mereka menggunakan teknik untuk pancing rakyat Malaysia untuk main di WeMedia dengan menggunakan modal yang lebih besar. Mereka menggunakan pancingan 30% agar masyarakat masuk dan terpedayalah. Jadi saya tengok di sini mereka buat potongan 30%. Sekiranya itu modal RM100, kita tinggal masuk tinggal RM70 sahaja. 30 dia potong sub 30% kan. Jadi siapa yang rakyat di sini jangan terpedaya lagi. Saya harap selepas ini lebih baik kita menggunakan kita punya duit itu untuk modal bisnis ataupun menggunakan kata orang simpan sebaik-baiknya. Jangan menggunakan dengan cara kita seperti begini. Ini tiada manfaat ataupun dia tiada faedah. Jadi saya harapkan selepas ini jangan lagi Anda terfikir bahawa di aplikasi iShare Funds Anda rugi, Anda akan masuk di aplikasi WeMedia. Jangan sesekali. Ini hanya kata orang merugikan Anda sahaja. Dan saya difahamkan juga, saya baru masuk di WeMedia, saya cek tadi, saya tengok dia punya aplikasi dapat buka. Tapi apabila kita masuk kita punya tekan account ataupun kita mau membuat task, aplikasi tersebut akan muncul seperti begini. Oke, jadi kita pun sudah sedia maklum aplikasi iShare Funds dan dia punya konco-konco ataupun dia punya orang-orang telah diberkas dan telah ditangkap
telepon dan laptop semua ditangkap. Kalau Anda belum tengok di video saya, kamu boleh tengok di video saya, karena tag link di bawah video saya yang sebelum ini. Mereka telah diberkas, dan kemungkinan besar admin yang di Fans dengan admin yang di WeMedia ini, mereka orang yang sama juga. Mereka menggunakan teknik yang sama, cuma dorong menggunakan nama yang berbeza, dorong menggunakan apps ini berbeza-beza. Padahal dia punya cara pancing rakyat ataupun cara penipuan mereka sama sahaja. Seperti kita tengok Fans, lepas tu WeMedia, lepas tu like and share, lepas tu tidak tahu apa lagi selepas ini. Jadi mereka tahu ramai yang mungkin bulan 12 ataupun bulan 1 ini ramai yang mengeluarkan KWSP. Jadi saya harap rakyat-rakyat Indonesia jangan terpedaya, oke? Jangan masuk lagi seperti ataupun pelaburan-pelaburan yang dikatakan ilegal ini berbahaya bagi Anda. Sekiranya Anda ingin duit Anda selamat, Anda jangan join, oke? Pripun lebih baik jangan Anda join, berbahaya. So saya mau akhiri kata-kata saya di sini. Kita harap selepas ini jangan lagi terjebak ataupun terkena pancingan-pancingan yang aplikasi seperti begini, yang kata orang menjanakan keuntungan lebih banyak, yang boleh jadi jutawan, padahal ini hanya merugikan ataupun hanya memufliskan Anda. Jadi saya harapkan Anda kena bijak, oke? Dan saya mau katakan, kita di Malaysia ini, kita tahu sudah sedia maklum bahwa penyakit COVID ataupun COVID-19 semakin merebak atau berkurang kah, makin bertambah, saya tidak tahu. Tapi saya harap kita bekerja sama agar wabah COVID-19 di negara kita ini cepat terhapus. Kita boleh seperti sedia kala lagi macam dahulu, oke? Sentiasa menggunakan mask, sentiasa menggunakan hand sanitizer jika Anda ke mana-mana. Ingat, jangan ke mana-mana jika tidak penting. Stay at home, safety safe, oke? Ciao, assalamualaikum.